Gwiazdy były dla niej wszystkim. Całe swoje życie poświęciła badaniom wszechświata. Nie poddała się na przekór społecznym konwenansom i dramatycznym zrządzeniom losu. Wilhelmina Iwanowska bywa nazywana pierwszą damą polskiej astronomii. Należała do pionierów astrofizyki, dziedziny, która zrewolucjonizowała naszą wiedzę o wszechświecie. Profesor Iwanowska przecierała naukowe szlaki w czasach, gdy było to niemałe wyzwanie, zwłaszcza dla kobiety. Ja nazywam się Joanna Piotrowska i też jestem astrofizyczką. Dziś wyruszam śladem profesor Iwanowskiej, aby przekonać się, jak wyglądała jej naukowa droga do gwiazd. Wilno, rok 1923. 19-letnia Wilhelmina Iwanowska zapisuje się na Uniwersytet Stefana Batorego. Wybiera matematykę. Po studiach zamierza zostać nauczycielką. Marzy jednak również o studiowaniu astronomii, jak pisze we wspomnieniach, dla własnej przyjemności. Wkrótce to marzenie będzie mogło się spełnić. Dziś obecność kobiet jest nieodłącznym elementem świata nauki. Naukowczynie nie tylko prowadzą przełomowe badania, ale też zajmują wysokie stanowiska na prestiżowych uniwersytetach na całym świecie. Wybór Wilhelminy Iwanowskiej o podjęciu studiów na kierunku matematyki wiązał się z niemałą odwagą. Nie tylko ze względu na trudność podejmowanego przedmiotu, ale też na to, że w tamtych czasach obecność kobiet na uniwersytetach wciąż była rzadkością. I Wilhelmina Iwanowska musiała udowodnić, że jej miejsce w nauce nie jest dziełem przypadku. Na 3. roku studiów talent Iwanowskiej do liczb i wykresów dostrzega profesor Władysław Dziewulski. To wybitny astronom, który był odpowiedzialny za budowę nowego wileńskiego obserwatorium. Wilhelmina Iwanowska dostaje propozycję objęcia tam asystentury. Po latach wspomina to jako najszczęśliwszy dzień w swoim życiu. Władysław Dziewulski miał bardzo jasny plan dotyczący tego, jak powinno wyglądać obserwatorium w Wilnie i jakie powinny być to instrumenty. Główny teleskop wykonany przez firmę Carl Zeiss znajdował się w dużej wieży astronomicznej. Zamontowano na nim kamerę fotograficzną pochodzącą ze Stanów Zjednoczonych. Aparatura ta została zakupiona w roku 1921 razem z kopułą astronomiczną przykrywającą wieżę. Instrumentu używano do fotografowania gwiazd i mapowania dużych obszarów nieba. Wiemy również, że w obserwatorium korzystano z uniwersalnych instrumentów pomiarowych, służących do określania pozycji gwiazd i innych obiektów na niebie. Potrzebne były do tego różne zegary i mikrofotometry. Zakres badań był naprawdę szeroki, ale można śmiało powiedzieć, że dominowała astronomia obserwacyjna i fotograficzna. Aparatura w obserwatorium wileńskim umożliwia wówczas prowadzenie fotograficznych pomiarów jasności ciał niebieskich. Właśnie od tego zaczyna Wilhelmina Iwanowska. W roku 1933 broni doktorat poświęcony badaniom gwiazdy RX Aurigae. To Cefeida, znany wówczas od niedawna rodzaj gwiazd zmiennych, które można było wykorzystywać do określania odległości we wszechświecie. Pierwsze obserwacje astrofizyczne, które Wilhelmina Iwanowska wykorzystywała w swoich badaniach, to badania fotometryczne, polegające na precyzyjnym mierzeniu jasności gwiazd. Te nowe rodzaje obserwacji pozwoliły na badanie właściwości fizycznych owych obiektów. I tak można było na przykład obserwować zmiany jasności gwiazd w funkcji czasu. To była nowa era w badaniach wszechświata, której częścią stała się Wilhelmina Iwanowska.
Ludzie są szczególnie zafascynowani faktem, że Wilhelmina Iwanowska była pierwszą kobietą w Polsce, która zdobyła doktorat z astronomii. W tamtych czasach kobieta osiągająca takie sukcesy w nauce była czymś naprawdę wyjątkowym. W naszym muzeum chcemy zachować pamięć o Wilhelminie Iwanowskiej, jej determinacji i zaangażowaniu w rozwój nauki. Wkrótce Wilhelmina Iwanowska dostaje szansę, by astrofizyką zająć się jeszcze poważniej. W roku 1934 wyjeżdża do Szwecji na staż w obserwatorium Saltsjöbaden. To tu pracuje Bertil Lindblad, jeden z najwybitniejszych europejskich astrofizyków, odkrywca rotacji Drogi Mlecznej. Był dyrektorem Saltsjöbaden, obserwatorium, wiodącego obserwatorium szwedzkiego, ale był niezwykłym autorytetem. Zajmował się badaniem struktury i dynamiki galaktyki. Skąd się to wzięło? Trzeba wziąć i cofnąć się do lat 20. Do tamtego momentu uznawano, że istnieje świat czy wszechświat gwiazd. Ten wszechświat gwiazd zamykał się obrazem galaktyki, obrazem Drogi Mlecznej. Ale w latach 20. nastąpił przełom w astronomii niezwykły. Odkryto, że poza Drogą Mleczną istnieją inne mgławicowe obiekty. Potem okazało się, że właściwie wszystkie mgławicowe obiekty to są niezależne, jak Kant kiedyś to określił, wyspy wszechświata, galaktyki. Ale jedna galaktyka była bezpośrednio dostępna. To jest ta, w której my jesteśmy, Droga Mleczna. I w latach 30., 40., a więc w tym okresie, kiedy profesor Lindblad działał w Szwecji, atrakcyjnym ogromnie obiektem do badań była nasza galaktyka, czyli nasza Droga Mleczna. Na podstawie badań tej Drogi Mlecznej można było coś powiedzieć o innych galaktykach, ale to dla naszej Drogi Mlecznej należało poczynić pierwsze badania. Pod okiem profesora Lindblada Wilhelmina Iwanowska spotyka się z metodą spektroskopii. Polega ona na analizowaniu widm, obrazów, jakie powstają poprzez rozszczepienie światła na barwy składowe. Na ich podstawie możliwe staje się określenie temperatury i innych fizycznych parametrów odległych obiektów w kosmosie. W ręku trzymam szklaną kliszę z widmem gwiazdy. Podobnych obserwacji profesor Iwanowska dokonywała w Szwecji i podobne klisze przywiozła z powrotem do Wilna, by wykorzystać w pracy nad gwiazdami zmiennymi. Spektroskopia jest nieodłączną częścią współczesnej astronomii. Rozszczepienie światła na jego części składowe, a więc widmo, pozwala nam odkryć nowy wymiar w zrozumieniu obiektów takich jak gwiazdy czy galaktyki. W mojej własnej pracy spektroskopia pozwala mi zrozumieć, jak szybko materia wiruje wokół supermasywnych czarnych dziur. W dzisiejszych czasach spektroskopia jest absolutną podstawą badań astronomicznych. Natomiast w czasach profesor Iwanowskiej była wciąż nowością, zwłaszcza w Polsce, gdzie profesor Iwanowska stała się pionierką badań spektroskopowych. Wilhelmina Iwanowska wraca do Wilna z nową wiedzą o tym, jak prowadzić badania astrofizyczne na najwyższym poziomie. Jako pierwsza w Polsce bada gwiazdy metodą spektrofotometrii. W roku 1937 habilituje się, analizując uzyskane w Szwecji widma obiektów nazywanych wówczas pseudocefeidami. Tak określano gwiazdy o widmach podobnych do widm cefeid, ale nie wykazujące regularnej zmienności. Dziś wiemy, że to po prostu różne nadolbrzymy. Wilno staje się pierwszym w międzywojennej Polsce obserwatorium rozwijającym nowoczesną astrofizykę. Profesor Iwanowska była jedna z pionierków, która zaczęła badania widm w naszym obserwatorium. Profesor Dziewulski więcej zajmował się astrometrią, obliczeniem orbit różnych ciał niebieskich, a profesor Iwanowska była inicjatorką, żeby
w obserwatorium wileńskim były te nowe spektroskopiczne widmowe badania gwiazd. W tamte czasy do wojny głównym celem badań były gwiazdy zmienne i profesor Iwanowska dużo pracy zrobiła z gwiazdami zmiennymi. Były fotograficzne obserwacje na małych teleskopach w obserwatorium wileńskim. Astrofizyka to ona już bada nie tylko pozycje gwiazd, ona bada fizyczne właściwości, chemiczny skład gwiazd, czyli to w ogóle już inny poziom, można powiedzieć. Jak pani Iwanowska pisała, że jeżeli my fotografujemy gwiazdę jako punkcik malutki, my widzimy tylko punkcik, więcej nic. Jeżeli my fotografujemy gwiazdę przez pryzmat albo przez spektrograf, my rozkładamy światło na długości fali i my widzimy całą objętość tej informacji i możemy wiedzieć, z czego składają się gwiazdy. Czy to gwiazda olbrzym, czy karzeł gwiazda. Bardzo dużo informacji można dowiedzieć się z widm. We wrześniu 1939 roku naukową drogę Wilhelminy Iwanowskiej przerywa wojna. Uniwersytet Stefana Batorego zostaje zamknięty. Wileńskie obserwatorium zaprzestaje prowadzenia badań. Wilhelmina Iwanowska włącza się w tajne nauczanie. Podziemny uniwersytet, na którym wykłady odbywają się w prywatnych mieszkaniach przy zasłoniętych oknach. Koniec wojny nie oznacza końca problemów. Wilno przestaje być częścią Polski. Uniwersytet, z którym Iwanowska była związana od lat młodzieńczych, już nie istnieje. Swoją naukową drogę musi kontynuować gdzie indziej. W roku 1945 Wilhelmina Iwanowska opuszcza Wilno. Wyjeżdża razem z grupą profesorów i pracowników dawnego Uniwersytetu Stefana Batorego. Zatrzymują się w Toruniu. Miasto, w którym na świat przyszedł Mikołaj Kopernik, staje się ich nowym domem. Tworzą tu nową uczelnię – Uniwersytet Mikołaja Kopernika. Jedną z pierwszych studentek Wilhelminy Iwanowskiej w Toruniu zostaje Cecylia Iwaniszewska. Oni jechali wagonami towarowymi i tam byli ludzie, ale były i też zwierzęta, na przykład krowa, która się bardzo przydawała, bo były rodziny z małymi dziećmi. I w tej grupie byli profesorowie, byli asystenci i byli dawni pracownicy fizyczni, powiedzmy, prawda, różnego typu. Profesor Władysław Dziewulski został organizatorem całego uniwersytetu. Uniwersytet początkowo miał tylko 2 wydziały: matematyczno-przyrodniczy, kierunki ścisłe i te doświadczalne, i humanistyczny. Wydział matematyczno-przyrodniczy rozpoczynał 3 grudnia 1945 roku w Kolegium Minus. To była duża sala, pewnie bankowa, przerobiona na aulę. W grudniu 1945 roku Wilhelmina Iwanowska wygłasza pierwsze w Toruniu wykłady z astrofizyki. Jest jedyną astronomką wśród wykładowców nowej uczelni. Zostaje też pierwszym profesorem astrofizyki w Polsce.
Profesor Iwanowska miała wykład astrofizyki, a ja powiedziałam teraz profesorów. Właśnie. Dlaczego? Jak się tworzyło te grona, czyli rady wydziału na tych 2 wydziałach, no to profesor Prüfer jako dziekan zaproponował panu rektorowi Kolankowskiemu, że tu obsadzamy katedrę astronomii będzie profesor Dziewulski, katedrę astrofizyki profesor Wilhelmina Iwanowska. Ona jest docentem wileńskim, tu dostaje katedrę. Kolankowski był człowiekiem starej daty. On nie bardzo tolerował kobiet na stanowiskach takich eksponowanych. Mogą sobie być asystentkami. Ale ci profesorowie, profesor Dziewulski i Prüfer, wymogli. Jak rozpoczęły się zajęcia, to profesor astrofizyki Wilhelmina Iwanowska prowadziła wykład astrofizyki. Utworzenie uczelni to pierwszy krok. Badań astronomicznych nie da się jednak prowadzić bez obserwatorium. Profesor Iwanowska jest jedną z inicjatorek jego budowy. Nową placówkę trzeba stworzyć od zera, dosłownie w szczerym polu. Wybór padł na wieś, piwnicę, dlatego że była oddzielona od Torunia pasmem lasów. I to miało zabezpieczyć przed światłami, przed dymami. Jestem chyba jedynym teraz żyjącym świadkiem, jak pojechaliśmy do piwnic, no to był majątek wówczas jeszcze w dość dobrym stanie, dwór wyglądający i potem ogród warzywny, sad i przechodzimy przez ten ogród i wychodzimy na pole. Tu rosną buraki, albo ziemniaki, albo żyto, albo inny jakiś produkt rolny. Profesor mówi, no tu będzie dobre miejsce, tam daleko widzę kępę drzew, to będzie mała osłona. Zaczął mierzyć, była godzina 12, czyli południe. No i jaki jest kierunek cienia rzucanego, to będzie kierunek dokładnie na północ. To więc tam jakieś paliki zostały wbite w ziemię, żeby już panowie budowniczowie pilnowali się, żeby kierunek północny utrzymać. Nowe obserwatorium zaczyna powstawać, ale nie ma żadnych teleskopów. Profesor Iwanowska szuka wsparcia wśród uczonych, których poznała za granicą. Nawiązuje kontakt z profesorem Lindbladem w Szwecji, który prośbę o wsparcie przekazuje do obserwatoriów na świecie. Obserwatorium powstawało na piasku, na niczym, w pustym polu. 2 astronomów, którzy tutaj głównie organizowali, profesor Dziewulski, profesor Iwanowska, zaczynali od montowania, zbierania instrumentów. Powojenny okres, żadnych instrumentów, żadnych możliwości, bardzo mało danych obserwacyjnych. No ale w końcu przyszła szansa. Istniał już nieużywany w Harvard teleskop, ogromnie znaczący w historii astronomii. Przy pomocy tego teleskopu wykonano pierwszy bazowy katalog gwiazd, 250 000 gwiazd, na których określono podstawowe charakterystyki fizyczne. I ten teleskop udało się wypożyczyć z Harvard. On prawdopodobnie był już przeznaczony do Muzeum Techniki w Nowym Jorku, ale udało się go wypożyczyć na formalne 99 lat. Najpierw go zmontowano, wykonano kopułę. Jeśli chodzi o sam pawilon, to pawilon jest kopią pawilonu, który zbudowano i zostawiono w Wilnie. Plany zostały przewiezione do Torunia i dokładnie według tych planów zbudowano ten pawilon dla teleskopu Drepera. No Drepera dlatego, że małżeństwo Dreperów ten teleskop ufundowało dla Obserwatorium Harvarda w Stanach Zjednoczonych. Był to pierwszy bodaj instrument używany do celów astrofizycznych. Nasze obserwatorium
w Piwnicach było pierwszym astrofizycznym obserwatorem, a profesor Iwanowska była pierwszym astrofizykiem wyszkolonym. Astrograf Drapera służy przede wszystkim studentom i doktorantom profesor Iwanowskiej. Na historycznym instrumencie uczą się kolejne pokolenia astrofizyków. Uczniowie profesor Iwanowskiej wspominają ją do dziś jako niezwykle wymagającą mentorkę. Mnie się dostało po jakimś seminarium. Długi czas nawet pamiętałam, jaka to była praca, ale że ja stałam, miałam notatki przepisane i że byłam nachylona. I to gorzej, bo pani profesor to mnie skrytykowała, ale przy obiedzie, czyli przy samym gronie moich kolegów, prawda, ja bym powiedziała, że krytykować powinno się w 4 oczy. Profesor Iwanowska była przede wszystkim kobietą. Była profesorem. To już powodowało, że ona miała 2 atuty w ręku. Ogromne, jeśli chodzi o wpływ na środowisko. Była osobą zdeterminowaną i jasno określoną, miała wizję. Można było się do tej wizji dostroić albo próbować odejść. Część osób robiła to drugie, odchodziła z ośrodka. A ci, którzy pozostawali, niby wiedzieli, co wybierają. To, co większość profesora Dziewulskiego i profesora Iwanowskiej uczniów przejęła, to był ogromny szacunek do danych obserwacyjnych, które potem oni zbierali po ośrodkach rozmaitych, zawsze z pietyzmem ogromnym do tego się odnoszono. To było bardzo ważne. Jeszcze przed ukończeniem budowy pierwszego pawilonu w Piwnicach, Wilhelmina Iwanowska otrzymuje niezwykłą propozycję. Profesor Bertil Lindblad, wówczas prezydent Międzynarodowej Unii Astronomicznej, oferuje jej wyjazd na stypendium do Stanów Zjednoczonych. Jak się okaże, wyprawa ta otworzy polskiej astrofizyczce drogę do jej najważniejszego odkrycia. Wilhelmina Iwanowska wyrusza za ocean jesienią 1948 roku. Przez blisko 6 miesięcy pracuje w amerykańskich obserwatoriach astronomicznych, głównie należących do Uniwersytetu Chicago. Spotyka wielu amerykańskich badaczy. Poznaje m.in. Subramaniana Chandrasekhara, jednego z najwybitniejszych astrofizyków XX wieku, twórcę fundamentalnych teorii dotyczących końcowych stadiów ewolucji gwiazd. Wśród miejsc odwiedzonych przez Wilhelminę Iwanowską znajduje się także obserwatorium Mount Wilson, niedaleko Los Angeles. To właśnie na tych kalifornijskich wzgórzach dokonano odkrycia, które niewątpliwie zainspirowało polską badaczkę. W kopule za mną mieści się 100-calowy teleskop, za pomocą którego Edwin Hubble pokazał, że wszechświat nie jest ograniczony do Drogi Mlecznej, wręcz przeciwnie, znajduje się w nim wiele galaktyk podobnych do naszej. Hubble obserwował wielką mgławicę w Andromedzie, jak w jego czasach nazywano ten obiekt. Podczas swoich obserwacji zauważył interesujący rodzaj gwiazd zmiennych, zwanych cefeidami. Ich właściwości fizyczne pozwoliły na dokładne określenie odległości do mgławicy w Andromedzie, pokazując, że znajduje się poza znanymi granicami naszej Drogi Mlecznej. Tym samym wszechświat okazał się o wiele większy, niż nam się wcześniej wydawało. O odkryciach Edwina Hubble'a Wilhelmina Iwanowska po raz pierwszy usłyszała jeszcze w Wilnie. Od początku fascynowały ją badania gwiazd, mogących służyć do wyznaczania odległości we wszechświecie. Obserwacje wykonane podczas pobytu w Ameryce stały się elementem przełomu w tej dziedzinie. Tutaj mamy notatki, oryginalne notatki pani Wilhelminy Iwanowskiej, których ona używała w ramach właśnie wykonywania tej swojej najważniejszej pracy, de facto zmieniającej skalę odległości. W zupełnie niezależny sposób od innych
astronomów na świecie zmieniających skalę odległości we wszechświecie. Oczywiście znowu zajmowała się gwiazdami pulsującymi. Oczywiście, ponieważ tam miała być krótko, chociaż całe pół roku spędziła, to były gwiazdy pulsujące krótkookresowe i ona się zajęła czymś zupełnie fundamentalnym. Mianowicie odkryła, że te gwiazdy, już kilka lat później nazywa je gwiazdami RR-Lyrae, tak jak my dzisiaj je nazywamy, że te gwiazdy w zależności od okresu mają różne typy widmowe. I zauważyła, że wzdłuż dwóch linii się układają. Część z tych gwiazd należy do dysku galaktycznego, a główna grupa to są takie gwiazdy jak właśnie w gromadach kulistych, która fruwa sobie gdzieś tam po całej galaktyce. To było zupełnie niebagatelne, co zauważyła, że gwiazdy o tym samym okresie, gwiazdy morfologicznie takie same, ona je nazywała, się różnią. Różnią się miejscem w galaktyce chociażby. Poszła o jeden krok dalej do tych dwóch krzywych wyznaczonych dla tych gwiazd krótkookresowych. Udało jej się przedłużyć o okresy znacznie dłuższe, powiedzmy aż od jednego dnia aż do 100-150 dni, a więc o cefeidy. I okazało się, że te cefeidy są dopasowane do tej różnicy, którą znalazła dla gwiazd typu RR-Lyrae. Cefeidy były w tamtych czasach i nawet do dzisiaj są jednymi z najważniejszych świec standardowych. To dzięki nim odkrywa się prawdziwą skalę odległości na poziomie przynajmniej grupy lokalnej, może trochę nawet dalej. I się okazało, że ta elementarna krzywa w zależności okresu cefeid od jasności absolutnej, która miała rozrzut gdzieś tam na poziomie 4 magnitudo, nagle się to zrobiły dwie wąskie krzywe o rozrzucie powiedzmy pół magnitudo i nagle, wiedząc w innych galaktykach, którego typu gwiazd używamy, bo wystarczyło po prostu sprawdzić właśnie widmo, ta skala odległości dwukrotnie wszystkie galaktyki się oddaliły. Iwanowska z tego była bardzo dumna, miała ten swój wkład do tego, aczkolwiek bardzo niewielu ludzi na świecie o tym wie. Podczas pobytu w Kalifornii profesor Iwanowska odwiedza także obserwatorium na górze Palomar. Ma okazję zobaczyć świeżo wówczas uruchomiony teleskop Hale'a. Mierzący 5 metrów średnicy instrument musiał robić ogromne wrażenie. Ale nie był w stanie odwieść profesor Iwanowskiej od powrotu do ojczyzny. Teleskop Hale'a przez ponad ćwierć wieku był największym tego typu instrumentem na świecie. Wilhelmina Iwanowska odwiedziła obserwatorium Palomar tuż po jego uruchomieniu. Co ciekawe, miała możliwość zostać tu na dłużej. Przed opuszczeniem Ameryki otrzymała propozycję pracy od Kalifornijskiego Instytutu Technologicznego. To instytucja, w której ja pracuję dzisiaj. Miejsca takie jak Caltech umożliwiają wykonywanie badań na najwyższym poziomie, za pomocą instrumentów trudno dostępnych gdzie indziej. Mimo to profesor Iwanowska zdecydowała się na opuszczenie Ameryki i prowadzenie swoich badań naukowych w Polsce. Decyzja o powrocie do Polski nie pozostaje bez konsekwencji. Przełomowa praca profesor Iwanowskiej dotycząca gwiazd RR-Lyrae przechodzi bez echa. Głos badaczki zza żelaznej kurtyny nie znajduje posłuchu. Pierwszą wersję tej pracy miała referować na Kongresie Unii Astronomicznej w 1952 roku w Rzymie. Czasy jak czasy, Stalin i podobni jemu władcy nie dali jej paszportu, nie pojechała. Dopiero właśnie po kilku latach opublikowała ją w troszeczkę takiej rozszerzonej formie. Wtedy, kiedy w Stanach Zjednoczonych funkcjonowały czasopisma takie jak Astrophysical Journal, którego redaktorem naczelnym był Chandrasekhar, którego ona tak mile wspomina. W Europie publikowało się właśnie w takich biuletynach, które się rozsyłało do innych obserwatoriów, takie broszurki, licząc na to, że może dostanie się w zamian jakieś czasopismo czy coś takiego. Po tej pracy pojawiła się u niej wizja badania całej galaktyki, takiego populacyjnego badania całej galaktyki. Rozdawała te żmudne zadania swoim asystentom, studentom, którzy, przypuszczam, wielu z nich tej wizji nie rozumiało.
To nie był typ takiego naukowca, który szedł tutaj gdzieś przez korytarz czy przez park i rzucał pomysłami, jak wystarczyło iść z tyłu i wybierać te perły. Ona miała bardzo określoną wizję, ale historia była okrutna. Ta wizja nie była ani na ten zespół, mały, młody, wykształcony przez zaledwie 2 profesorów, przez takie małe obserwatorium i biedny kraj, i przez pogodę, którą mamy w Polsce. W latach 50. profesor Wilhelmina Iwanowska zostaje dyrektorką obserwatorium w Piwnicach. Dzięki jej wysiłkom pojawiają się tu kolejne teleskopy, skonstruowane między innymi w oparciu o elementy optyczne ściągnięte ze Szwecji. W tym samym czasie otwiera się także nowe okno na wszechświat. Naukowcy na świecie zaczynają badać fale radiowe docierające do Ziemi z kosmosu. Rodzi się radioastronomia. Profesor Iwanowska, podobnie jak w przypadku astrofizyki, dostrzega potencjał tej nowej dziedziny. Profesor Iwanowska miała taką wizję, że to jest nowa dziedzina i ta nowa dziedzina ma możliwości, które trzeba wspierać i rozwijać. Stworzono instrument badawczy, antenę radioteleskopu RT1, która miała wymiary 25×12 metrów. Niestety miesiąc później, na początku marca, na skutek oblodzenia strasznej wichury, teleskop się załamał. Jego odbudowa trwała praktycznie cały rok, ale w międzyczasie zbudowano kolejny instrument, który się nazywał RT2, 12-metrowej średnicy, cylinder, już nie cylinder, ale paraboloid. Rozpoczęto od 1959 roku systematyczne monitorowanie radiowej emisji słonecznej. To miało istotne znaczenie, ponieważ w tym czasie był wprowadzony Międzynarodowy Rok Geofizyczny, którym zadaniem było śledzenie różnych zjawisk geofizycznych i na Ziemi, i w przestrzeni kosmicznej. I Toruń miał bardzo wielkie ambicje, i w szczególności pani profesor Iwanowska i ta grupa radioastronomów, żeby do tego zespołu światowego wejść ze swoimi obserwacjami. Tak się też stało. Profesor Iwanowska bardzo wspierała rozwój radioastronomii. Badania, które były prowadzone w Toruniu, miały istotne znaczenie potwierdzające jej drogę w stworzeniu radioastronomii. Ona czuła wewnętrznie jakoś, że ta dziedzina może przynieść bardzo duże korzyści naukowe i tak się też stało. Fale radiowe pozwalają nam obserwować procesy we wszechświecie, które są niedostępne dla ludzkiego oka. Na liście długich zasług radioastronomii znajduje się chociażby odkrycie mikrofalowego promieniowania tła, reliktu Wielkiego Wybuchu, który stał się bezpośrednim dowodem na gorący i gęsty początek naszego wszechświata. Jednym z najważniejszych odkryć są oczywiście pulsary, szybko wirujące gwiazdy neutronowe, które pozwalają nam testować teorię Einsteina w dużym przybliżeniu. A z ostatnich nowinek nie mogłabym nie wspomnieć oczywiście o pierwszym zdjęciu horyzontu zdarzeń czarnej dziury. Można powiedzieć, że inwestycja profesor Iwanowskiej w rozwój radioastronomii była w pewien sposób wizjonerska, ponieważ w jej czasach ta długa lista odkryć radioastronomii jeszcze nie istniała i nikt nie zdawał sobie sprawy, jak wielki potencjał mają fale radiowe dla naszego zrozumienia o wszechświecie. W latach 70. profesor Wilhelmina Iwanowska zostaje wybrana wiceprezydentką Międzynarodowej Unii Astronomicznej. Jest pierwszą w historii kobietą w zarządzie tego gremium i pierwszą Polką. Profesor Iwanowska doprowadza do nadzwyczajnego kongresu Międzynarodowej Unii Astronomicznej w Polsce w roku 1973, w 500. rocznicę urodzin Mikołaja Kopernika. Spotkanie okazuje się wielkim przełomem w dziedzinie kosmologii. Profesor Wilhelmina Iwanowska nigdy nie zakłada rodziny. Bez reszty poświęca się nauce. Umiera 16 maja 1999 roku w wieku 93 lat.
Zostawia po sobie ponad 150 publikacji, setki studentów, blisko 20 doktorów oraz obserwatorium astronomiczne. Jej historia jest przykładem niezwykłej naukowej pasji, która pozostaje nieugięta niezależnie od przeciwności losu.